Tarjik Tapini Prime Time News Tamang Pinili Imoni Teron P. Aprang si Pirtang Ton Penchapajer Midam de Aprang Birtang Kong Pi Arjik Ta. Langsung mepi owe kimi kang turasong pen kalitang subitahan se pilapen anisha ing tipia tumapan chekimo pen melur kaidun si ahoka kang sai kehang pi. Difu Athletic Academy hinpen Teachers Day kita London. Hamren constituency ke parlo linchika tuwar long ihu matrak ahiring tangrak pen kachingkoy. Birtang kong PRJ jada pit putot birtang ton pen chapajur midam sinang. Pinigi puka sa patua klamalong ong Difu Athletic Academy hinpen arni wangason ada por pai pho por pen ada por pai troxia por an Difu Athletic Academy ke Charlie Aklim sotum ke Charlie Ington ponderapi ada por pai troxi rachiti ma pora hot pen teachers ke talon ponsi himmati teachers ya kek ing than padopon labang so kek kang than pon lake Difu Athletic Academy coach pokhilang tipi sikari ingi mongol sing ingti la pen joy sing to biatum him ing than ponsi aliralon pen talon pon Pinpur pon me Difu Athletic Academy kang pupon lagi alang litumpen ke joy ke kali bonta Karbi Anglong awe ki miat tumapat ke patua na tu ahin kapachi hung ponji mate ke the anga towar Japon thekji meni lapen Karbi Anglong apan nong mewan pi thekji mani pu matha ponsi kisung ke do anchi bikoksi ake joy pen claim somara tumapan pa Charlie ponlo lapen ninghanga tum nang Charlie dunjia phanta towar thopon thulo puta Difu Athletic Academy coach atuma hin pen nang pachini don Difu pen berta pangdakpon Elvin Timung News 24 Karbi Anglong. Nijang Karbi Anglong ke parlo Hamren constituency linchika pen chengke ponbom ihu matrak ahirang tangrak pen kachingkoy. Labang so kachingkoy lake chiti ni pai por ni ada por paisia por malom linchika pen ihum cheke ponbom atrak dong kamuk kamalong irui penar ni siki choiti an nangkelia ho chingkoy pet. Linchika pen hojoy an ki ponji pusal litum chisik pono bons tami men kopi kosoni arleng berana chingkoy phet ajok paleone dedlo truck bearing number AS09AC2022 labang so truck kewek abang adim pen amat kat phelo bons ta kopai ke mejok ari sangwa tum stame arenga hukkiso avelang bangso motor kachingkoy ke towar ke memiajok ke kek along gari kewek abang towar ke memiajok men ke thanone reda joksi towar aberanat sui choglo puta pusi thanpon berta kirib dunlong ahut an ke dongkamokam pulis atum berta harjulong pen pulis atum chiparideng ponlo dongkamokam pen berta pangdakpon Robinson Rongpi News 24 Karbi Anglong Lakhain Karapon Milipemesi constituency ke parlo koila mati aparte krum arongalong karlitang subitan se pilapen anisa intipia tumapan lang sumepi ovekimi kang turasong tiek pen loka song pen melu kaidunsi chikimwasai kedeng pom Chiti ni pai porani pom guruani kang sampor pai porach ti mapora hut loka maipu rupson kro chunbang inush ingti kathara tumpen jalin ponsi karlitang subitan se pilapen anisha intipia tum akar jong sining hemring me keledun pamye chia phanpura melu ki kai pense arna malong ahir jume ke hang pilapen ahok akang sai ke long vek chia phan ke hang pi padopon Chithan pon me Bharat adet arlo non porani anta swarlo tum ke jogwan avelang Tangte beti bachao beti parhao po slogan ke kopya phanlo lasi kiwang jilang arni pen ke swarlo atum ke do ke dam ki joi ka cheria ke nang sot thepik binong athe kalitang subitan se pilapen kalitang anisha ing tipiatum otlang no tum arideng pen se akisung phonang koklo puta perangkia thingno thanpong Nilepen berta pangdakpon Anilson Rongphar News 24 Karbi Anglong Jilang Sualong Ultra Cricket Club atum cepatir piponsi cricket ke patu ka cepate ke pha angdung kiti ke patu pon chopha pon man peng aluhi sarpu singhason lokale Messi mate Karbi Anglong Autonomous Council yem Amar Singh ki so lapen langpare Messi Ram Singh tingatum Jilang Sualong ke do Ultra Cricket Tournament angdung kiti ke patu along aning ke patialam the than tikang lapen lapang so cricket angdung kiti mate final match along
low budget team 120 run chipalong si trophy tangka suri krep ho anong e long chodlo lapen season 4 team atum 176 target thengsi trophy lapen tangka suri thongkep anong e chipalong ponlo lapen labang so cricket ke patu angdong kiti ka chipatia mai ingsam jin pen pachun pon Manjapen berta pangdakpon Sanjiti So News 24 Karbi Anglong Pinye berta lapan si kang tanilo tumi thakmi kardom